Уважаемые пассажиры, будьте бдительны и осторожны. Чугун сюрес вокзалэ адями пыре-потэ, кин ке ӝогак ортче, кин ке нош возьмаськыса суредъёс пушкы вые. Куке но та ужъёсыз понна Менсадык Гарипов СССР-ысь Госкомиздатлэн «Искусство книги» вожвылъяськоназ нырысетӥ степенё дипломеныз, УАССР-ысь кун премиен пусъемын. Чугун сюрес вокзалэ соосты Ижкарысь ИЗОЯ музей сётӥз. Вераны кулэ, таӵе адӟытонъёс Ижкар но элькун музейёсын валче кариськыса татын ялан мыно. Очень многие гости нашей республики начинают знакомство с Удмуртией именно с железнодорожного вокзала. Также есть пассажиры, которые живут в республике, но, может быть, просто не интересуются, нет времени, не приходит в голову. И для них, мне кажется, тоже очень интересно познакомиться с людьми, с достоянием, с тем местом, где они живут. Менсадык Гариповлэн графика амалэн быдэстэм уноез ужъёсыз выжыкылъёсын, мадёсъёсын удмурт книгаосы пыртэмын. Соосты суредась книгаосы шуыса ик быдэстылӥз но. Берлоез сярысь вераны луоз «Удмуртия» книга поттоннилэн «Мифы, легенды и сказки удмуртского народа» бадӟым бичетэз сярысь. Со лыдӟись кие 2019-тӥ арын вуиз, нош таиз уж 1986-тӥ, собере 1995-тӥ аръёсы поттэмъёсыз вылысь выльдыса дасямын. Нырысетӥез бордын Гарипов ачиз тыршиз. Вералляз, та книгаысь суредъёс улонысьтыз тужгес но валтӥсь ужъёсыз. Издательство понна но выль книга одӥгез зарни шыкысысьтызы уж луэ. Одӥг пол тани тазьы вал, ми валэктӥськомы, та книгамы потӥз шуыса, со вераськом «Мифы, легенды и сказки удмуртского народа». Шуиськом, та одӥгез аспӧртэмлыко суредась, кудӥз усьтэ удмурт калыклэсь пуш дуннезэ. Кытын, пе, учкыны кутскизы но, о, пе, тани та таӵе-а, таӵе-а, ми шуиськом. Солэн ужъёсыз Третьяковской галереяе но басьтэмын. Эш но, дышетӥсь но вал Менсадык Гарипов суредась Василий Морозов понна. Солэн верамезъя, ужъёсыз сокем калыклы матын луо, гурт котырын кутӥськись арбериос гинэ но суредъёсаз ас интыяз сыло. Менсадык сыӵе каньыл адями вал, туж каньыл. И со ужъёсыз но солэн сыӵе умоесь, малпаськыса лэсьтэмын. Туж чебер солэн со пластикаез. И вот учкиськод ке, да, со ещё дуннеез, гуртын будэм адями, туж вала вал со, тодэ вал со улонэз гуртысь. Улосчиосызлэн веран мадёсъёссы суредась понна мертантэм узырлык вал. Соос вылысь ик вордӥськылӥзы тодмо кибер вылэн ужъёс. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Иворъёс».